Mga itom na jellyfish o patlit nanutaran sa baybayon kan kadagatang sakop kan Esperanza Masbate. Nasambitan ng klase ng jellyfish, day subot delikado bakong arog kan box jellyfish asin skin irritation sana ang pwedeng sapuon kan may sensitibong kublit. Uyan report ni Jessica Calinog. Saro sa mga dagdag atraksyon ngunyan sa probinsya nin Masbate, ang ginatos na mga itom na jellyfish sa baybayong sakop kan banwaan nin Esperanza. Yan, hinawakan ko. Sinubukan ko kung makatinga ba siya sa balat. Yan. So, yung kasama ko din, lumawak din. Wala naman kami naging mga reaction sa balat namin. Sigun kinoni Enolva, tagapagtaram kan BFAR Bicol, sarong blubber jellyfish ini na inaapod man kan mga residente como bulbog, mantang palit, dikya o bokya naman sa ibang lugar. Iyan po, classic ang jellyfish na masabit ang harmless or daiman gayo nakakasting. Except siguro duman sa nagkatirang tao na sensitive ang skin. Mayo man subuot gayong tentacles ang mga ini arog kan sa labay o box jellyfish na posibleng magkausa nin malalang skin rashes. Katunayan, pigkakakan man subuot ini sa perang lugar sa rehiyon asin ibang nasyon. Ngunya na tag-init manonotarandaan blubber jellyfish sa mga baybayon, intertidal zone, coastal waters o estuaries. Sa mga lugar man kaya na ini makukuhaan mga planktons asin saradit na sira na iyong pigkakakan kan jelly blubbers. Sa mga it's best na medyo maglikay kita sa mga jellyfishes na yaon din sa kadagatan. Considering that day taram kung anong species yan. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.